Tere, ma ütlen Eesti keeleteadlastele, et te võite koha pealt kommenteerida, et me tõime ära, et need esinejad siin on, et saate oma arvamust ka avaldada lõpuks selleks eraldatud osas ja ei pea ainult need keeleteadlased oma arvamust avaldama, vaid kõik siin viibijad. Aga noortel ma palun küll siia tulla lavale. Aitäh teile! Aga alustan, et jah, et hea laureaat ja ema ja kõik laureaadid, hea vallavanem, eesti keele sõbrad ja noored, kes on, ma usun, ka eesti keele sõbrad. Et räägime siis jah, eesti keele elujõu küsimustest. Et võtke aga istet, et tulge võib-olla isegi lähemal oma toolidega, mis teil mugav on, et esimene. Ma ei tea tulema, et siis esinejad ka, nagu ma aru saan. Eesti keele elujõud, kestlikus, selle püsivus ja maine, mis on seotud teema. See on üks võib-olla üks geniaalne ja hullumeelne valdkond ja eesti keel on samuti liuelnud nagu kala läbi aegade. Väga vintskelt ja elegantselt ja sujuvalt. Ma loodan, et mind on kuulda. Ja kuidagi täiesti juhusliku kokkusattumusena on ka minul siin kasutatud kollast värvi. Et ma ei tea ise ka miks. Et selle eesti keele elujõu teema, et see on mu huvi orbiidis olnud nüüd, kus ma töötan ka Haridus- ja Teadusministeeriumis keele valdkonnas ja on äratanud väga tuliseid debatte ja see on selline tõesti põnev pähkel ja hästi mitmetahuline. Et ühest küljest võib-olla eesti keel on nii suurte hoovuste mõjus meie kiiresti muutuvas maailmas, mis polegi võib-olla alati eestlaste kontrolli all või meie riigi kontrolli all. Ja teisest küljest ajalugu on näidanud, kui hästi me oleme selle kõigega toime tulnud. Ja eesti keele elujõud ja täpsemalt maine on ka üks kolmest tegevussuunast, prioriteedist eesti keele arengukavas, mis loodetavasti võetakse varsti vastu. Ja kindlasti üks kõige tähtsam rühm meie rahvastikust, eestlastest ja eesti elanikest on noored. Ja lapsed ja noored, et just nendest sõltub hästi palju ja nende dünaamiline maailm on võib-olla inimese jaoks, kes ise lõpetas kooli 20 aastat tagasi, üsna müstiline ja põnev ja väga uudishimulikuks tegev on paotada seda ust sinna noorte maailma, et kuidas seal keele peale vaadatakse ja kuidas see kasutatakse ja milliseid valikuid tehakse. Ja sellepärast hästi-hästi suur aitäh noortele, kes olid nõus siin täna lahkelt pea ees võõras kohas vette hüppama ja seda ust meie jaoks paotama. Et ma mäletan ise, kui ma olin gümnaasiumis või ülikooli esimestel kursustel, kuidas mina vist ei oleks julgenud. Ja sellepärast on see tõesti teist väga suuremeelne ja tänuväärt, et siin täna meie ees olete ja lahkelt jagate oma arvamusi. Et aitäh veelkord! Et jah, et kabineti vaikuses võib eesti keele elujõust ja noorte arvamustest ja hoiakutest igasuguseid asju välja mõelda, aga et täna on siis mul ette valmistatud mõned loodetavasti eri arvamusi tekitavad ja sellised natuke poleemilisemad väited, millega siis nii noored kui keeleteadlased kui muud eesti keele sõbrad saavad arvamust avaldada, et kas te olete nõus või ei ole nõus, kas on teie meelest õige või vale. Ja
et kõige tähtsam selle arutelu juures on ausus. Ja seda ootan kõigilt siin olijatelt ka, et ei ole õigeid ega valesid vastuseid, vaid on arvamuste paljusus ja selles peitub jõud. Et kindlasti ei ole vaja arvata, et siin on võib-olla väga akadeemiline seltskond, et siin on vaja ikkagi ära arvata, et mis siin õige vastus oleks, et mida öelda. Et jah, et tõesti, et eesti keele seisund, et ühest küljest on suured globaalsed ohused ja inglise keel ja meil on rahvastik muutunud palju mitmekesisemaks ja tuleb ette olukordi, kus inimeste suhtluskeeleks ei olegi alati eesti keel või kasutatakse muid keeli. Ja samas on eesti keele tugevust näidanud kas või see etendus, mida me täna nägime, nii südant puudutav, kuidas noored nii kõlavalt eesti keelt kasutavad ja oma näidendit just ju eesti keeles teevad ja on väga suure eduga kultuurise meelelahutuses esinejaid, kes on paljusid südameid puudutanud ja ka moodsamad väljendusvahendid nagu YouTube'i staarid, kes teevad oma videoblogisid, et kes kasutavad samuti eesti keelt. Ja aruteludes on tekinud selline küsimus, et võib-olla nagu inimeste teadlikkus oma keele valikutest selline mõju koht, et kui tahta eesti keele elujõudu toetada, et kas see sõltub igast eesti inimesest ja et kui me ise märkame, et iga päev meie teeme keele valikuid, et kas suheldes teenindajaga, rimis, kes ei ole eesti emakeelega või taksojuhiga, või kui ma olen ettevõtja või firmajuht, et mis keeles ma kohvinurgas võib-olla panen mingi sünnipäevade memo meelespea, et siin on sünnipäevad, et sel kuul on sünnipäev Jaan, Mari ja John, et kas see peab olema birthdays või see peab olla sünnipäevad. Et iga üks meist võib-olla saab teha neid valikuid, aga me ei ole harjunud selle peale mõtlema. Aga et võib-olla eesti keele elujõud peitub selles, et me mõtleme, et mida me tahame ja kui hästi me läbi mõtleme selle. Ja et igal asjal on oma mõjud. Et kui me teeme ühe valiku, siis see toob ühe asja kaasa ja teeme teise valiku, toob teise asja kaasa. Et kui me näiteks kardame, et muukeelne lõrtsib eesti keele ära, et siis eesti keel ei ole puhas ja et me peame nagu hoiduma sellest kui ohust, et võib-olla kui me niimoodi kapseldume, et see toob jälle mingit teisi nõrkusi kaasa. Ja näiteks ise inimesena, et kui ma olin 19 aastane, siis mu keeles oli hästi palju ingliskeelseid sõnu, lihtsalt ingliskeelseid, et see tundus nagu lahe, kui suhelda hästi paljude ingliskeelsete kolleegidega ja mu isa ütles, et mu eesti keel on täiesti metsas, et kus su eestikeelsed sõnad on, siis inimese elus on erinevaid etappe, et mul olid, siis olid ühed hoiakud ja siis need muutusid, ise elasin kaua välismaal ja hakkasin väga tähtsustama, et mu eesti keel ei ununeks, kuna see on ka mu professioon ja nii edasi. Et tegin küll selle valiku kasutada rohkem ingliskeelt, aga see jälle hajus, et sellel ei olnudki suurt mõju. Siin on eesti keele tugevused, et võib-olla selle osa me jätame vahele, et kuna aega napib, et siin on, et eesti keel on mitmekesine, see on lasteaiast kuni ülikoolini, on õppimine eesti keeles meie riigis, levitatakse selge sõnumi põhimõtteid, eestlaste lugemisoskus on hea ja ajalooline järjepidevus ja mitmekesisus on ise loomustanud ja see on ka poliitilistes ja ühiskondlikes debattides. Aga siis meie arutajate juurde, et koolinoortest on meil siin Raine ja Karel, näidake ennast. Oh. Teie olete Väike-Maari gümnaasiumi 10. klassist, on ju? Ja siis meil on Väike-Maari gümnaasiumi 12. klassist Egeli, Kaisa
Ja Maris. Väga tore. Väga tore, et te olete siin. Ja keeleteadlastest meil on siis siin on Reili ja Kirsi. Ja kui Margit tahab midagi öelda, siis tere tulnud ja kõik teised samamoodi. Aga siis ma alustan nende väidete näitamisega, et palun siis, kas teil kõigil või kõige mõnda küsimust ei taha tõesti üldse kommenteerida, siis te võite vahele jätta. Aga ma loodan, et üldiselt, et mida rohkem te ütlete, seda parem ja et mis teil aga iganes pähe tuleb, et mis teil seostub selle teemaga. Nii et esimene väide. Kui ma tahan olla muukeelsete inimeste suhtes viisakas, siis ma pean nendega rääkima inglise keeles. Et see on kas kuskil õppasutuses, teeninduses, sõpradega, peol, kus iganes. Et kas te olete sellise väitega nõus või ei ole? Et kes meil tahab alustada? Ei, no ma pigem oleks vist nõus sellega, kui ma oleks näiteks lätlasega rääkinud, siis ma arvan, et ei saaks eestikest eriti aru. Ja näe, see olekski, mõlema oleks parem nii aru saadud. Ja kui see inimene natuke on eesti keelt õppinud, kui ta on näiteks Eestis elav venelane või mingi aasta aega Eestis elanud õpilane või tudeng, siis oleks? Ja siis ma arvan, et ma poleks ka eesti keeles rääkida, kuna see pakub talle ka rõõmu. Väga tore, aitäh! Väga hea! Kuidas teised? Aga mina alustan selle väitega ja kindlasti olen, et kes tuleks minuga rääkima, sellepärast, kui tuleks vene keele inimene, siis ma kindlasti üritaksin talle vähemalt vastata vene keeles. Aga kui ma märkan, et ta oskab ka eesti keelt, siis ma kindlasti vastaksin eesti keelt. Ma siis jätkan nõustumisega. Ma olen sellises organisatsioonis nagu Changemakers, kus ongi eesti ja venekeelsed noored sigamine. Seega meie, see on siis põhitiimis, me räägime eesti ja venekeeles, et üritame nagu teist mõista. Kui ei jõua sellele põhikeeles, siis seletame tegelikult asja tahtnud inglise keeles, et seda mõlema kindlasti oskavad ja siis saab lahti lähendatud. Mina olen ka siis sellega nõus ja nõustun täitsa Kareli ja Kaisaga, ehk siis, et ma üritaksin, kui nad on teisest rahvusest, teise maa kodanikud ja nad ei olegi eesti keelt õppinud ja nad ei peagi seda oskama, siis ma üritaksin nendega suhelda siiski nagu inglise keeles või siis kuidagi proovida vene keelt. Aga kui nad on mingilgi määral eesti keelega koosmõjus olnud või nagu kuidagi sellega kokku võtnud, siis ikkagi prooviks nagu neile kuidagi seda keelt nagu, siis nad saavad ka proovida ja nagu endast parem anda. Ma arvan, et ma nõustuksin ka, et sellise olukorra lahendakski niimoodi, et kui ongi, et ta on pikemalt aega näiteks Eestis elanud, aga ta ongi vene rahvusest, siis nagu arvutada enne inimesega läbi küsidagi tema käest, kas ta tunneb ennast nagu mugavalt rääkides minuga eesti keeles nii palju, kui ta oskab, et nagu, noh, et saaks tema praktiseerida ja nagu oleks ta võib-olla siis nagu mingi võimalus. Aga hea, kas teie tahate ka või? Ma saaksin jah, kommentaari. See on pigem kommentaar, aga lihtsalt kogemus. Eile õhtul võtsin takso, Bolti, ja mul juhtus takso üks Bangladeshi noormees, kes on juhtunud siin meiegi kui üliõpilane. Ja ma proovisin tema valguses rääkida natukene eesti keelt, väga tundlikult rääkis ja siis ta jagas oma kogemust, et mida eestlased tegelikult teevad. Kuna ta on pisut tõmu, kui kes on eestlane, siis ta ütles, et tal ei ole mitte mingisugust võimalust eesti keelt kasutada. Et ta on lõpetanud meil selle A1 koosuse, elementaarne tutvuskeel on täiesti olemas, aga ta ütles, et nii kui ta kellegi pole pöördud, minnakse kohe inglise keelega üle. Teeldatakse tema välimisest, et see on nii kui nii eläne. Ja ütles, et poes, et ta täiesti häirib see, et ta üritab ja üritab eesti keelseid lauseid toota. Ja siis ta näeb, et sellele tema eesti keelele vastatakse inglise keeles. Või siis tuleb meelde meil üks vene üliõpilane Peterburis, kui ma jäksin. Eelmisel aastal oli juttu sellest, kuidas ta proovib rääkida eesti keelt. Ja
õnnetu, siis ta arvab, et eesti keel on nii halb. Et iga koht, kui ta hakkab rääkima, lähevad eestlased kohe, kas inglise keele peale või siis ise vene keele peale, enamasti inglise keele peale. Ja tema on jäänud tunne, et ta eesti keel on nii halb, et mitte keegi nii sellest mitte peale aru ei saa. Ja siis iga kord pärast sellist katset ütleb, et ta heitub ja ta tundub, et ta parem pigem äkki ei rääki. Nii et mul on hea meel, et siin vähemalt mainisin seda võimalust, et vaatad, et kas räägib eesti keelt. Et see võiks nii olla, et meil oleks selline kokkulepe vähemalt klienti teeninduses, et klient valib keele. Et mitte mina teenindaja valin, et ma vaatan, mis keelest hakkab rääkima, selles keeles ma vastan. Vähemalt niigi palju. Ma kommenteeriks seda klienti teenindamise asja, mis just lõpus ütlesin. Et mulle just see kogemus näiteks, et kui ma elasin Rootsis, siis ma läksin nagu koodi ja ikka viisaks, et tahtsin rootsi keelest ära öelda. Aga siis mul kogu aeg oli see hirm, et siis on juba läkinud nüüd arvavad, et ma nüüd oskan seda rootsi keelt hullult hästi, et ma osad on küsisidki siis rootsi keeles midagi. Ja siis teine kord jälle teadlikult juba valis, et ei väike nagu lähen kohe inglise keeles. Aga selle väite kohta, jah, et ma ka pigem olen nõustud sellega, et muidugi olen, et kuidas selline situatsioon on, et iga situatsioon on erinev, et kui minuga tuleb muukeelne rääkima, et alustab vestlust eesti keeles, et siis ma loomulikult jätkan eesti keeles ja kui et kõik oleneb olukorrast. Suur aitäh! Ja rääkisin just ühe Ida-Virumaa tüdrukuga, kes on Eesti Noorteanste Liidu asejuht, kes on vanemad, on iga suvi saatnud eesti keele laagrisse ja iga talv perevahetusse, et seda peab kohe lugu nendest eestlastest, kes temaga eesti keeles räägivad, et on nii õnnelik, et ei minda kohe üle inglise või vene keelele. Aga nagu öeldud, ei ole õigeid ega valesed vastuseid. Järgmine väide. Eesti emakeelega noored on omavahelises suhtluses üleminemas valdavalt inglise keelele. Kuidas sellega? Kas just täiesti üleminemas, aga kindlasti mingid väljendid ja sõnad tulevad siin sisse. Et on lihtsalt mõned sellised inglise keelsed sõnad, millele ei saa eesti keeles vastata. Jaa, räägi, väga huvitav. Jaa, ongi. Ma ei oska küll praegu näiteid tuua, aga palju korda on niimoodi, et tahad nagu öelda midagi, aga ei suuda seda eesti keelde nagu täpselt panna. Et see tõlge on, aga see muutub. Jah, et su väljendus täpsus ja võib-olla mingid mahlakused või asjad. Kas on ka nagu terved laused või et ma kohe räägin pika juttu ingliskeeles või? Ei, pika juttu kindlasti ei ole vaja rääkida. Ongi sellised väiksed sõnad selles lauses, mis jah, ingliskeeles annavad selle teatud tunde. Jah, super, aitäh. Lähme edasi. Nõustun ka kavarelima, ehk siis ei lähe valdavalt üle inglise keelele kindlasti mitte, eriti just vanemat inimestega, kuna olen märganud, et ka minu suguvõses inimesed ei oska väga inglise keelt, ehk siis lihtsalt peab rääkima ema keeles, aga rohtega on jah nii, et osad sõnad annavad nagu just selle edasi inglise keeles, eesti keeles ei olegi päriselt sellist sõna nagu samas otseselt edasi eesti keeles. Tundub, et ma pean jääda järjekordselt kustuma. Et tegelikult kasutatakse päris palju inglise keelt oma vahetuses suhtluses, aga ka palju rõhkud ikkagi slängid, mis sai enne välja tulnud ja ka siis sõnumineerides ilmest tuleb ühendid, mis aitavad väga. Et jah, inglise keelega ilmselt mõned asjad tõesti lihtsalt tuleb esimesena pähe teises keeles kui eesti keeles. Ma ka nõustun sellega, kuigi ma päris sinna valdkonda ei kuulu, sest mul see inglise keel ei ole nii hea. Ja ma kuidagi lähen pigem eesti keelega ja mina, ma ei tea, mulle on selline tunne, et mina olen hetkel veel eesti keele peal, et siin on küll neid noori, kes suhtlevad hästi palju, aga teatud välja, et on inglise keeles ja need lähevad. Ja. Minu nõustun ka teistega, et ongi lihtne, nagu vahepeal tulebki ingliskeelne sõna palju kiiremini nagu pähe kui see eesti keelne, mida sa võiksid siis nagu päriselt kasutada. Et kas ta vihma küsin siit? Kas rohkem suulises või kirjalikus suhtluses
Ja lähete inglise keelele üle? Mis on pigem suulises vist. Pigem suulises, jah. Ja sõnumeid kirjutades võib-olla. Jah, võib-olla. Kusjuures ma lugesin päris huvitav, mingi õpilase uuring oli Haljala koolist siin Rakvere linna vahel. 8. klassi poisid vist olid, ütlesid, et oh, meil on mugavam omavahel inglise keeles suhelda. Et junad mängivad palju inglise keelseid videomänge ja vaatavad YouTube'ist videomängude mängimise videoid. Ja siis, et ta on nii sees inglise keele maailmas või mis iganes sisendit nad internetist, sotsiaalmeediast saavad, et nad lausa ütlesid, ja ma olen näinud ka selliseid noori ja on ka tuttavate lapsi, kes ikkagi räägivad pikad jutud ka, et ma olen ka seda kohanud, aga see peegeldab eesti keele elujõudu, mis ta siin praegu räägit, et kui ma olin ülikoolis, siis oli ka minu jutust palju ingliskeelseid sõnu, aga et need tulevad ja lähevad, et sõnad on sellised liikuvad asjad ka. Järgmine väide, kui eestlased on enesekindlad ja uhked oma keele üle, siis motiveerib see ka muukeelseid kasutama Eestis suhtluskeelena eesti keelt. Et mõeldud on just muukeelsed inimesi, kes elavad Eestis, mitte ei ole nagu turistid korraks käimas. Kas tähme nüüd teistpidi? Selle juurde saab arvesti selle taksoneite võtta, et kui ma olenki ise julge ja ma räägidki temaga ja nagu ma olenki oma keele üle uhke, kasutan seda kohe, siis ilmselgi, et see motiveerib seda ju vastu kasutama. Ma olen ka nõus seda väitega, et kui sa oled selle endale selgeks teinud, selle keele endale selgeks teinud ja sa tahad seda kõnelda, siis sul peab olema see võimalus. Ja kui sa tahad sellest keeles rääkida, siis oled tukke ja see on hästi. Jälle nõustan, aga lisaks võib-olla selle, et ei saa olla nii-öelda ülevõtti tehtud, et siis tuleb tulla tabata see juurde rääkida, et ikkagi ei saa sellest päris täpselt aru ja pakkuda veel teisi variante, ehk siis oleks siis inglise keelt või keegi ka juurde tuua. Järjekordselt nõustun. Ja arvan, et kui inimene kukkend emakeele üle, siis ilmselgelt väheneb ka slängi kasutus ning üldse muukeelsete väljendite kasutus. Ehk siis võimaldab ka rohkem eesti keeles üldse vistelda ja suhelda oma. Ma ei tea, ma arvan, et see nagu inimesi võib olla neid võõrkeelsed. Võib-olla äkki nii motiveerib see, et nad on kuulnud, et eesti keel on hästi raske keel. Kui ütlevad ühe lause nii õigesti ja sellise aksendiga, mis Eestis üllatab, see võib ikka nagu väga hea tunda olla. Jah. See ongi, et ma ei tea, räägi teiga. Ja nõustan selle väitega. Ja eks see nii on, et ma ei oskagi seda väidet nagu väga kommenteerida, et see, mis on eespool võeta, et nii ongi ja see. Ma tuleks sellest kommentaarist edasi, et ma ei tea, kas see, kui keel on raske motiveerida, tundub, et see võib tegelikult demotiveerida, et see eesti keel on nii elumis raske, nagu meil oli väljendina, et raske on liina keel. Mulle tundub, et seda mõttel liiga palju kasutatakse. Keele raskus on ise kavas. Ka minu on tuttavad, kes ütlevad, et inglise keel on võimatult raske. Keele eessõnade süsteem on nii raske, et sellest ei saa mitte keegi aru. Et asi see meie erilist käännet selleks teha, et see on palju palju lihtsam. Et edas keeles lihtsalt raskus ise kohas. Ja raskus sõltub sellest ka, et mis keel sa oled varem õppinud. Et mis sul põhjaks on. Et kas sul on seal algne soome keel, siis on eesti keel juba päris kerge keel. Aga ma mõtlen seda, et neid inimesi, kes meie keel tahavad kõneleda, et neid ei maksaks kiitutada. Kas publikust on ka kommentaare või mõtteid? On küll. Jaa, palun. Aga siin peab panna üles. Kas meil on õigi? Siin on üles. Kõik. Ei, on saa üle ka teie.
sinna ju Vene võimu alt. Ja tegelikult nii, et mina olen pärit Ida-Virumalt, 54 aastat vana. Aasta 85-87 teenisin Nõukogude armees. Minu ainult suhtlusvahend koduga oli kirjand, mõned raamatud, see oli kõik. Kaks korda käisin kodus kahe aasta jooksul ja kaks korda käisin minu emad mu külas. Ja tegelikult ma tulin venegi sõjalast tagasi, ma mõtlesin vene keeles, räägin venegi siin tulemängust. Ja ma ei tea, palju siis see sündimus oli tolla ajal, ma arvan, 15-20 000. Ja nendes ütlemis 7000 poissi teenis vene armees. Ja need 7000 mõni kindlasti sinna ja mõned eeldusid, et teisid kõik oma vene naise. Aga vaadake, mis juhtus. Ega vene keel ju suur ennast praegu tegelikult. Ei ole ju seda, et noh, oleks nagu midagi siin muutus olnud sellega. Yeah. See on mul moment. Yeah. Kas on veel kommentaare publikust? Jaa. Aitäh! Kõigepealt ma tänan selle väga huvitava vestluse eest ja kui meil leid huvitav kuulata, mida noored rääkisid. Ja mul ongi küsimus suunatud peamiselt noortele, et kas ma tajun olukorda õigesti, et areng on praegust minemas selles suunas, et suurem osa Eesti noorte jaoks on inglise keele kasutamine pöördumatu, et teda on juba hilja tagasi pöörduda. Aga mis võib juhtuda, et noorte hulgast kujuneb välja mingisugune eliit, rahvuslike liit, kes on nüüd tugeva filosoofilise mõtlemisega, kes väärtustavad Eesti ajalugu. Ja see väiksem osa Eesti noori hakkab siis teadlikult ja tahtlikult viljelema head korralik eesti keelt. Aga see moodustab väiksema osa Eesti rahvast tulevikus. Suurem osa tänastest noortest, nad kunagi saavad keskiaalisteks ja nad räägivad igapäevaselt inglise keelt minnakuseid. Juhtus Iirimaa. Me teame, et Iirimaa Euroopa riigu liikmesriigis on kaks ametliku riigikeelte. Üks on see nende vana keelikeel, mida räägib igapäevaselt ainult 1% iirlastest. Ja ülejäänud 99% räägivad teatavasti Iiri vabariigis inglise keelt igapäevaselt. Kas ma arvan õigesti, et me oleme teel Iirimaa suunas ja on mingisugune 50 aasta pärast, kui Eestis olukord samasugune, nagu täna on see Iirimaa. Aga senikauga, kui me jõuame nii kaugele, hakkab olema selline võitlus ühesõnaga ühelt poolt väikesvarvulise Eesti noorte liidi vahel, kes siis ühest ka rõhutavad Eesti keele väärtust, aga need on liiga vähe ja lõpus nende sõna jää maksma tähendab see Eesti pööbel, mille moodustab enamik rahvast, ja räägib ikkagi inglise keelt. Lähme edasi järgmise väitega. Aitäh ka publiku arvamuse avaldajatele. Kas võib publiku küsimuse vahel? Ja ma siis arvan, et eesti keel kindlasti kuhugi ei kao. Et sinna võib-olla tulevad küll need ingliskeelsed sõnad sisse, aga samamoodi nagu oli selle eesti keelega, et ingliskeelsed või on sellised ingliskeelsed sõnu, mida ei saa eesti keelt tõlkida, on kindlasti vastupidi. Et lihtsalt ei saa kuidagi ilma selle eesti keeleta. See on meil kõigil sees ja teeb elu on seda rääkinud. Väga huvitav ja aitäh selle eest ka. On veel kommentaare? Ma võin ka kommenteerida, et ma olen märganud noortesas väga palju tublised inimesi, kes näevad vaevad eesti keelt hoida püsimana. Ning olen kindel, et need inimesed teevad ära väga suure tööga tulevikus ning eesti keel jääb püsima. Väga tore! Järgmine väide. Rahvusvaheliste ettevõtete igapäevaelus ei ole võimalik eesti keele kasutust laiendada. Tihe turukonkurents ei luba seda. Mina ei oska kommenteerida, anna mõttes. See on küll põnev väide. Ma tahaks midagi öelda. Mulle tundub, et ma pean isegi nõustuma sellega, et lõpuks lihtsalt ei ole nii võimalik eesti keelt ainult kasutada, või siis on meil eesti piires, et
rahvusvahelised suhted ikkagi toimuvad muudes keeltes. Ja jah, läheb täitsa võib seda... Ja kui mõelda näiteks rahvusvaheline firma nagu, ma ei tea, Riidepood, H&M või et mis on Eestis nagu? Ka näiteks idufirmad, mingid IT-firmad või mis on nagu võibolla osa töötajad on eestlased ja osa on igalt poolt välismaalt. Kas saaks täpsustada, et missugust vastutega haajab küsimus on? Kas mõtlen? No, aga ma toon näiteks, yeah. Millisele näite, et kui te kujutate ette, et lähete ülikooli ajal või pärast ülikooli või tööle rahvusvahelisse ettevõttesse, ükskõik siis, kus Eestis ta asub, aga me mõtleme praegu Eesti linnal. Jah, ükskõik või Bolti või ükskõik. Lähete tööle ja seal ei ole kõik eesti keel, emakeelena kõnelevad inimesed, aga suur osa näiteks on. Toimub üks koosolek, kuhu tuleb kohale kaks, ütleme, noh, kaks teisest rahvusest inimest, kes ei ole veel eesti keelt nii hästi selgeks õppinud, et töövestlust töökoosolekut eesti keeles pidada. Kas te siis ülejäänud 30 inimesega lähete ka kähku üle inglise keelele näiteks? Või mitte või saab või midagi teha selleks, et need kaks välismaist töötajat saaks turgutada oma eesti keeleoskusi või omandada eesti keelt. Kas te viitsiksite vaeva näha, et toetada nende eesti keele omandamist? Ma arvan, et kui oleks, noh, mis lahendus seal võiks leida, näiteks kui on 30 inimest, kes räägivad eesti keelt ja need kaks tükki, kes nagu ei mõista eesti keelt nii hästi, siis äkki lahendada seda nii, et tehagi see slaidikava siis näiteks inglise keeles ja ülejäänud tekst nagu rääkida sinna juurde siis eesti keeles. Et ka nendel kahel inimesel, kes inglise keelt valdavad, oleks võimalus nagu kogu sellest koosolekust aru saada. Ja kas seda viitsiks teha? Kas on mõtet, kui on kiire? Ma arvan, et see, mis Laine välja tegi, selline perfektne lahendus, et kus kõigile jõuab kõik informatsioon kohale, aga suure tõenäosuse kõik on läks inglise keele peale ta. Et ma ei usu, et see eesti keel, vaid on... Ma kardan vähem. Ma kardan, et on meile, et aga jah, et see tundub kuidagi pigem, nagu mängisite, et ei viitsita ja palju vaeva näha, et on lihtsam minna seda selle kelle, mida siis kõik mõistaksid. Aitäh! Aga võibolla see oleneb nagu koosoleku tähtsuses näiteks ka, et kui ongi mingi meeletult tähtis, et sul ongi võimalus, noh, siis sa näedki rohkem vaeva selleks, et nagu terve firma sellest siis aru saaks. Teil on ka kommenteerida. Nii võiks kommenteerida, et jällegi oleneb, et mis firmaga tegemist on. Et tõesti, kui sul on mingi firma haru Eestis, et on sellisel testi, kus sul on võibolla 60% töötajatest ongi muukeelsed, et siis noh, juba mõtleks küll, et ikka peaks seda inglise keelt pigem kasutama. Ja nad kasutavad igapäevaselt, et kõik koosolekud peavad inglise keeles ja sõike asja ajab ongi inglise keeles, et võibolla isegi need muudest tingimustest need inimesed nagu oskavad ka eesti keelt, aga just selline töö asja ajamine käib meil inglise keeles. Kas publikust on kommentaare? Minu mõnest on oluline, kuidas sellesse eesti keele kasutamise laiendamisse suhtuda, mitte et seda kohe realiseerima hakata. Ja ei ole ju väga kaugel niisugune aeg ja osaliselt on see käes, kui ma helistan Tokios, räägin eesti keeles, minu partner saab sellest samast telefonitorust jaapanikeelse tõlke, räägib jaapanikeeles ja mina saan oma telefonitorust eesti keelse tõlke. Aga asi on suhtumises, sest kui näiteks Euroopa parlamentis, kus ma räägin töögruppidest, kus eesti keel on üks ametlik keel, siis maksab jälgida, kui paljud seda
õigust kasutavad ja mitte ainult eesti keele puhul eesti keeles rääkida. Aitäh! Seda juttu kuulates on korraks tekis mõte, et millised rahvusvahelised firmad Eestis on, üks eestis on McDonald's. Ja aega, et ma tõesti peatun ka McDonald's, kui ma käin Tallinnas, nimelt Lasnamäe keskuses on üks McDonald's. Ja siis ma olen mõelnud, et mis keeles peavad oma koosolekuid, kas inglise, vene või eesti keeles. Mina puhuksin vene keeles pigem. Või on veel variante? Aitäh! Ja kas see on okei, et räägime pausi ja edasi sellel teemal, et ma olen sellised teemad, mida oleks kindlasti küsida. Eesti keelne muusika on sama lahe nagu ingliskeelne. Kindlasti ja mõlemis on neid säravamaid artiste. Eestis näiteks Nublu kõik armastavad, rohkei mõned ei armasta, aga ongi, ise eriti eesti keelselt ei kuulu. See ei ole nüüd selle, mis ta on selle sõna lahega seotud, aga see on lihtsalt midagi, mida ma eelistan. Ingliskeelselt? Jah, ma eelistan pigem ingliskeelselt. Kas sa oskad öelda ühe eesti artisti, kes seda meeldib? Et see on kindlasti väga niši värk, et mis muusika kellelegi meeldib, aga et... Ma võin nii palju nimetada, aga ma lihtsalt... Eesti keelse ka, yeah. Kes sulle meeldib. Pigem reggaeti, neid kõik need rapparid. Ja. Äge. No aitäh! Mina arvan, mina ise enda puhul võtan seda, et minu jaoks on nagu muusika juures sõnad väga tähtsad. Et kui ongi eesti keeles kirjutatud ja on väga head sõnad, siis ilm see, et mulle meeldib see lugu. Mina olen sellega täitsa nõus. Mina puhul on rohkem eesti keelsest muusikat, sest ma ei tea, mulle meeldib. Ja nagu mul on sõnad ka olulised ja kuna ma ikkise keelest nii hästi siis aru ei saa, ja. Aga minu jaoks on nagu muusika ise ka seal väga hästi oluline, et kui mulle meeldib ka mõni inglise keel, siis ta nagu meeldib, aga nagu selles suhtes, et minu jaoks on eesti keelne kõige olulisem. Ma seda vahedust ei oska niimoodi lahti mõtlustada enda jaoks, aga väga hinge lähedada kindlasti eesti keelne muusika. Et võin tuua näite meie hiljutises kirjanduse tunnist, kus me siis alame kiisele kirjutatud muusikat kuulesime, siis oli päris pitavalt kuulis eesti paljude inimest, et kõik meie enda klassida, sest ta tuli siis pisaralt silma, et see läheb ikkagi tegelikult väga korda. Ja kõik me tegelikult ei ole nii seotud selle kõige taasisesisumisperiood ja sellega siis meid ka veel kuidagi mõistanud seda kõik. Juhul tossaks ju ainult lisada, et eestikeelsest muusikast meie ajaks on juhused lahe jooka ainult eestikeelmele. Ei kuule väga ka tavalist muusikat. Kuigi olen märganud, et eestikeelsed pop-artistid on nagu vähemuses, sellepärast, et palju on hakatud tegema pop-laule just inglise keeles, ka eestikeelsed artistid teevad seda. Ja ma ei oska kirjuda istakselt selleks põhjustega. Ma tahtsin lisada seda, et nõustuda egelik, aga samas kindlasti eestikeelse laulus emotsionaalne vahe on selle ingliskeelse ikka väga suur. Kui Jarek kasvab või sama seda inimesed, siis see nagu läheb inge või mingi suvaline see, mingi Ameerika, mingi Snoop Dogg või keegi laulab oma laulu, siis see nagu ei lähe korda eriti. Et puudutab seda meid ikkagi lähemalt kuidagi, et siin ja praegu Eesti oma, meie oma keskkond ja koht nagu siin. Jah. Ma tuleks edasi, et siis noored. No, lähme edasi. Mulle meeldib eestikeelne meelelahutus. Yes, väga hea. Ingliskeelselt üldse ei poolda. Et see, mis eestlased teevad, on lihtsalt fenomenaalne. See on viimase ajal lihtsalt tõusu teel olnud ja lihtsalt naerab kõik kõverd. Ütle
ütle meil näide ka, mis sulle meeldib. Mul meeldivad väga need stand-up'i komöödiad, Ari Matil ja Mihkel Veemad. See on lihtsalt vahvustav. Jälle siin ja praegu meie värk. Mul on siis väga kahju öelda, et ma ei nõustu. Sellepärast, et nii huvitavad väga kitsad ainevalkonnad, mis ongi nagu leiab videoosid nende kohta peamiselt ainult inglise keeles. Näiteks toodi enne välja arvutimängud. Nende kohta on väga kindel sõnavara, mis mida ei olegi tekitud minu arust eesti keelde. Ehk siis on väga raske leida eesti keelsed meelelahutus. Mulle ka väga meeldib eesti keelne laulud ja meelelahutus, nagu Kanadri välja. Stand-upid on suured lemmikud eesti keelsed. Ja rohkemate kohta ma väga ei oska öelda, sest telekat ma väga ei vaata, seega ma ei tea, mis seal on. Kes su lemmik stand-up-koomik on näiteks? Mihkel Veemaa kindlasti. Ma arvan, et enamist teevad Sander Ilgus näiteks, kui see ei meeldita. Mina olen ka siis teitsa nõus, et eesti keelne meelelahutus on väga selline lõpus ja mitmekesine ja mulle tõsiselt meeldib. Ja siis selle juurde ma tooks näiteks veel ka igaõhtuselt teleka need õhtusaated. Et mulle need ka väga meeldib, et need on tõsiselt komöödiad, et on seal sisse pandud ja tõsiselt aga teine olnud. Mitä? Mul ei jää vist kõige muud üle, et ühtega sa sellised tõus olla. Et eestlased teevad väga ägedaid asju. Ja ütle meie meile, mis sulle meeldib. Mulle meeldib ka väga see stand-up komöödia. Väga tore, aitäh. Ma lihtsalt toon ühe näite, et mul on üks tuttav 7-aastane väike poiss ja siis tema vaatab seda suunamudija, mis tõige sõna YouTube star, kes videomängude, mängib läbi videomänge, kommenteerib, et eesti keeles palju ingliskeelsed sõnu on sees, aga see on natuke vist teine sihtgrupp. Te teate seda, või? S-Magic. Minu on olnud eri võistu 17 on olnud. Minu sõber, kes seda vaatab, on 7. Ja, ja. Aga mis seadest arvad näiteks, et sulle meeldib? Pigem ei meeldi. Ta on liiga noortele võib-olla, et... Jah, pigem. Aga kas on mõni suunamudija, kes eesti keeles meeldib? Eesti keelne? Mõni YouTube staar nagu? Noh, jah. Kuna kõlid need saari on ja... Need samamoodi laudsid meil, aga jõukesed mängud ei ole eriti minu teema. Jah, et siis, aga kas sa vaatad ingliskeelseid YouTube staare ja mingid kanaleid, mingid regulaarid näiteks? Jah, pigem vaatan neid. Et eesti keeles olukord ei ole kiitas ju vaatepunktist? Jah, eesti keeles ongi, et nalja oskavad pigem teha komöödikud, mitte YouTuberid. Selline see olukord meil nii ma korda mis. Nii, tüdrukud, teie. Mina väga nendest mänguvideotest ei tea midagi, aga samas ei arva, aga mulle ei meeldi, mis karvimine ja värk seal toimub. Mulle need ei istunud üldse. Ma nõustan praegu täiesti. Kui võtta laiemalt meil isikud, siis esisid peale mänguritele tegelikult ole väga kuulsis Eesti suunamõdijatega. Ma ei tea, millega nad tegelevad. Neid on kindlasti väga palju, mitte nendete Instagram ja Facebooki liikuvad on teis, nad teevad midagi. Aga jah, esisid peale kuulsis ei pakku väga kuulik. Ja see tegelikult käib ka enamuste välima suunamõdijate kohta, et ma meeldin väga pääsema. Ja pean ka ütlema, et pole ühegi eesti YouTuberiga kursis. No selge siis. No siis selle jätame vist vahele, et mis keeles nad oma videot peaks tegema, et teil on vist üks kõik on. Meil on aega veel, ma ütleks, 5 minutit või natuke rohkem. Erinevate rahvuste suhtluskeeleks on Eestis saamas inglise keel. Et näiteks, et te lähte võib-olla Tallinnasse ülikooli ja teie kursakaaslased on Ida-Viruma vene emakeelega inimesed. Kas te räägisite nendega ingliskeeles, eesti keeles või vene keeles? Kõike kolme mõtleks. Et samamoodi, et nagu, kui mingist asjast nemad ei saa eesti keeles aru, siis proovib vene keel ja ole siis inglise keel. Et see on siis nende suhtes kaus.
Kuna mina olen meeldetud kema vene keeles, siis vene keelt mina ei prooviks. Et kõigepealt üritaks ingliskeelt ja siis kui eesti keelt, kui sellega ei saa, siis ingliskeelt. Sest nagu see ikkagi aina enam liigub selle poole, et ta ongi see keel, mis nagu lahendab need suhtlusprobleemid, mis seal tekida võivad, et see on see, mida enam jaolt valdavad enamus nagu oskab mingis siis igasest mingis mõttes oskab ikkagi, et nagu saab algse põhja tehtud. Nõustuma sellega, sest et mulle meeldis märkus suhtumise teemal, et kui sa ise usud sellest, et eesti keel on oluline ja praktiseerid seda, et siis ka püsib, aga tegelikkuses palju lihtsam on inglise keeles rääkida ja suure tõenäosusega liikoolis või kus iganes väljuspool, kui inglise keel on nagu vabal, siis seda kasutatakse. Et niigi on raske võib-olla mingid teemasid arutada, et siis vähemalt see keel ei oleks takistusest. Ma räägin siis kõigest kolmest keeles, sest nagu Raina välja tõi, siis vene keel ei ole väga selge. Vene keelt räägiks lihtsalt sellepärast, et ise praktiseerida. Eesti keelt räägiks sellepärast, et teise rahvuselised või muukeelsed inimesed saaksid praktiseerida eesti keelt. Ja inglise keelt räägiks siis, kui on vaja mõlema väga hästi tekstist aru saada. Aitäh! On teil kommentaare? Riili, siia. See kommentar, et igapäevaselt süües meie tuhendi sööd, kas me tulnud silma, et juda siis niimoodi kolmes keeles käibki. Kui vähemalt on näha, et vene keel on üks võimalus, aga eesti ja inglise keel on ka olemas. Ja kui on siis kolm üliõpilast, kes iga üks esindab ise keelt, siis hea märgata seda, et nad proovivad vähemalt rääkida ühest teisest kolmandas keeles. Muidugi ma tahaksin, et ma rääkis eesti keelt, aga võib-olla see on pragmaatilisem, kui siis õppus toimub niisugused perioodiki vähemalt kolmas keeles. Aitäh! Kas publikul on kommentaare? Ma ei kommenteeriks, aga kui võib, siis ma esitaksin ühe kaoperatiivse küsimuse. Me oleme rääkinud siin sellest, kuidas on kena partneriga teises keeles suhelda, mitte eesti keeles, ja tema elu mugavaks teha. Aga kas te võiksite kirjeldada seda olukorda, kui teie olete kusagil Ida-Virumaal, tahate rääkida eesti keeles, milleks teil on täielik õigus klientina, aga kui teie teenindaja siis nii viisakas ei ole, nagu teie Tallinnas olete. Aitäh! Ja see kindlasti on nagu teistkune tunne, et ta võiks mind nagu samamoodi austada, nagu mina austaks teda. Et kui mina või tema tuleks näiteks minu juurde, hakkaks minuga eesti keeles rääkida, eks mina vastu talle, aidata teda. Ja kui mina oleks Venemaale, ma prooviks kõigepealt vene keeles, et äkki tema tahab mind aidata. Aga kui ta lihtsalt keeldub minuga eesti keeles rääkimas, siis see, olgu nagu ta on, aga lihtsalt ei vaata teda enam sellise pilguga, nagu meid oleks vaadata. Ja meil on üks mikrofon veel lihtsalt taga publiku seas ja siis liigub järgi. Ma vaatan, et huvi on päris suur, et kui teil on aega, siis mul on ka aega. Meil on lihtsalt selline kommentaar, et olen ka tugend. Ja ülikoolis on ju tegelikult täpselt sama moodi toimub selline asja, kui lektooriumis on üks inimene, kes on valda eesti keelt, siis minnakse loengutega edasi mingis keeles. Yeah, okay.
Eestis elavaid vene noori. Eestis elavatest kõikidest noortest moodustavad vene noored umbes veerandi. Ja nendest vene noortest suur osa, mis elavad Ida-Virumaal või Lasnamäel, no need ei ole eestikeelset keskkonda sel määral, et omandada korraliku eestikeelt isegi, kui nad tahaksid. Nüüd, noh, mõned tahavad, mõned mulle väga ei taha. Ja kuna selle üldise eesti keele õpetamisega on Eesti riik hiljaks jäänud. Ja seda nad tagasi ei tee, et minu retooriline küsimus on, kas see asjaolu, et vene noortel on tunduvalt mugavam rääkida inglise keelt kui eesti keelt, kas see asjaolu otsustabki tegelikult eesti keele saatuse, kuna vene noori on nii palju ja kuna suhtluskeeleks noorte vahel muutub inglise keel, siis see on üks täiendav otsustav tegur, mis viib selleni, millest ma rääkin oma eelmise sõnavõtu käikus, kui ma ennustasin, et sõnaga areng on muutunud pöördumatuks. Ja seda ära hoida, et eestlased lähevad vähemalt üle inglise keelele on juba hilja. Kas ma saan õigesti aru või ei ole veel hilja? Kas meie diskussioonis osalejatest on kommentaare keegi? Ja nendel vene noortel on tõesti minu arust nagu suht lihtne see, et nad ei saagi seda eesti keelt kuidagi harjutada, kui absoluutselt igasugune vestlus nende ümber toimubki vene keeles. Kui nad näiteks elaksid siin väikemaal lähedal, siis neil oleks seda praktikat oleks niivõrd palju rohkem, et lihtsalt muutuski see lihtsamaks inglise keel. Et jah, kahjuks see nii on, et see eesti keel hakkab nende vene noorte seas, mis ta on siis väiksemaks. Keegi taha rääkida. Ja kuidas see teie jaoks on noored, et kas see on okei või? See ei ole minu arust kõige parem, nagu nad võiksid ka rääkida, see oleks mugavam. Ma arvan, et ongi see, et hästi palju seda nende võimalust seda mõjutab ju keskkond. Et nagu Karen ütles, et siin neile lihtsalt ei antagi võimalust seda vene keelt ainult pidevalt kogu aeg rääkida. Et ongi näiteks seal Tallinnas, neil on olemas koolid, mis ongi, noh, kus suurem rõhk ongi vene keelele võibolla nagu ja neil ei antagi võimalust nagu õppida seda eesti keelt nagu, või nagu noh, olla selles eesti keelses keskkonnas nii palju, kui oleks vaja, et see keel nagu noh, suu saaks. Lisan omast kogemusest, et meil vene noored, keda mina tean, on väga püüdlikud eesti keelt tegelikult õppida ja selgeks saada ja nad väga austavad seda ja nad üritavad kõigest ajast seda võimalikult palju rääkida. Et meid huvitab see tegelikult võib-olla olukord ei olegi lootusetu. Jah, väga tore. Kuna ma olen Elena Tabaris, ma võtan mulle sõnasaadest kinni ja lihtsalt ühe näite. Me olime Narvas koolitamas üle-eelmisel aastal ja läksime siis Tartu Ülikooli Narva kolledžist väljapoole ühte restorani sööma ja meie ees, seal oli see leti nüüd, et meie ees tellis üks eesti keelt emakeelena kõnelev inimene, endale põlmeele ja me peame sinna juurde ja kuidas oli aru, et leti taga on mitte eesti keelt emakeelena kõnelev inimene, sellises vene rahvusest teenindaja, kes ei anna kuidagi märku, et ta tahaks minna üle vene keelele, aga siis tellija ja klient läks ise oma mitte väga hea vene keelele üle. Ja mitte seda näidab, mitte see näidab ole siiamaani kõnekas, kui ma ütleks seda lõppu, et teenindaja oli pahane, ütles, et miks te arvate, või mis te arvate, kuidas me eesti keele selgeks saame, kui te ise lähete kohe vene vene keele üle, et see oli hästi silmi avav ka minu jaoks. Viimane kommentaar veel. Ma ei tea, ma ei taas pikkale minna, aga see on sajandite viga, kuda sajandite jooksus soome-ugri rahvasti ja teiste väikse rahvastiga Venemaa on teinud. On
ja nii nagu meie hõimurahvad, merialased ja muuramlased ja keda me teame ainult nimede järgi, mis seal koha nimed on. See on kogu asi on suhtumises sellepärast, et paljud võtavad omaks selle võõra keele, no siin on Iirima näide, aga teised väikerahvad on seda sama paljud teinud, aga on neid, kes ei alistu sellele. Ja Vene ajast me teame niisugust väljendit, kus öeldi Kavrite Pagorski või öeldi veel räigemalt Kavritena kultuurnum ja sõike. Selle kohta on üks anekdoot või tõesti sündinud tugu ja jätku rääkima. Ja kunagi Linnart Mäll ütles, et inglise keel on kaotajasti keel. Aga kas see on ka räigemalt? Ja tema oli ju tuntud teaduse mees. Nii et siin võib palju teiste asjade kohta, siin oli veel vahepealsed küsimus muusika kohta, ma ei hakka seda praegu kommenteerida, võib-olla saab teiega rääkida pärast oma ette. Aga jah, ja muusika kohta nii palju, et iga rahva keeles on oma kõige parem oma muusika ja tekst, see on selle kohandatud, nii et see on kõige parem, kui nüüd teed tõlke ja hakkad teises keeles laulma, siis ei tule nii ilusti välja. On palju inglisekeelsed ansambleid ja laule, mida on paljud avastanud viimasel ajal näiteks. Laulavad vene laulud, et see, kes Austraalia ansambel, olete võib-olla kuulnud seda kaugel kainu kalda taga laulavad ingliskeel hoopis teiste sõnad. Ja. Ja ma tahaksin öelda ka ühe kommentaari. Kuna ma olen muusika inimene, siis seoses vene keelega. Meil üks tuntud Eesti laulja, kes on rahvuselt vene lae. Ja ta, kui ta hakkas laulma eesti keeles, algul oli ta aktsent sees. Ja kuidagi, siis on nüüd järjest edasi ta käinud. Siis absoluutselt ei saa aru, et ta vene lae rahvuselt. Tal on nii eesti keeles, siin ta on nii hailuva. Nii et on eesti inimesi, eesti noori, kes tahavad eesti keeles, aga eesti keeles kõikavad. Nii et. Aitäh, et sellise positiivse noodiga võiksimegi lõpetada ja öelda veel, et loodame, et kui Väike-Maarja on nii eestikeelne koht, et see Eesti elujõu, et need probleemid ei tuleks siia üle, mis on muudes kohtades, kus on vähem eestlasi. Aga suur aitäh teile noored ja keeleteadlased ka arutamast, et hästi valmustav ja kasulik arutelu. Aitäh!